Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха хатаабата суох биэриини сэҥээрэр, өрүү көрөр биһиги тапталлаах, эрэллээх көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһи бээтинсэтээҕи таһаарыыга күн бэҕэһээ билсибит Раиса Плецеры кытта кэпсэтиибитин салгыахпыт. Бэҕэһээ кини мастерскайыгар сылдьаммыт биһиги дьэ айар үлэтин хайдах саҕалаабытын уонна оттон сиһилии үлэ, үлэ процеһын көрбүппүт. Бүгүн мин оттон холонон көрүөҕүм, сиһилии киэргэл хайдах оҥоһулларын быһаарыаҕа, кэпсиэҕэ. Үтүө күннэн, Раиса. Үтүө күннэн. Дьэ, кэпсэтиибитин салгыыр өйүп буоллахха, тон үгүс киһи бэҕэһээ олус сэҥээрбитэ. Бу кыдьыктаҕаны кып-кыра хостон хаҕалаан, улахан киэҥ мастерскайдаах эбит диэн олох хөхпүттэрэ. Онтон дьэ бүгүн бу киэргэл хайдах оҥоһулларын, кини процеһын ото сиһилии кэпсээрэ. Холобура, биир ытырҕаны ыалай нэдиэлэ тоҥорор эбиккитти? Тон бэҕэһээ эппитим курдук үтүлү барыта илиинэн үлэ, барыта производство операцияҕа арахсан турар. Ону биир ытарҕа өр оҥоһуллар, потому что элбэх слойдаах, слойбут хүрбөтү, биир слой хүрбөтү час хатар. Ол иһин маннык биир бастакы слойун оҥордубут, уонна хасыҥҥа умнан биэбит. Ол иһин өр неделя курдук хас да слой аччаабыта түөрт слой булду. Ол били тас өттүн туох диэн буолар смола диэн буолар да? Бастаан смола слойун оҥоробут бастакы, онтугабыт хүрбөчүө час хатар. Онтон үрдүнэн тибили уже туох защитный туга. Үс төт туох слой эмиэ. Ол хас биир слой эмиэ хүрбөтүү час хатар. Бастакы слойдан эмиэ барыан сөп. Оччотугар маннык таас иһигэр бу маннык ойуу курдук буолан тахсар дии. Дьэ маны хайдах оҥоробутуй? Бастаан дьэ бу основной туоҕун бу Бу основатын аха бастаан онто айан таһаарар булахпыт. Кумааҕы эскиз оҥоробут. Онтон ону графически киллэрэбит. Массыына тибили уже электронный вариант массыына маннык станок быһан таһаарар формабытын. Формабытын хайаан баран тугун диэххэ Холобурун бу ытарҕа биир деталлаахчы, онтон хас даҕаны деталлаах ытарҕа булааны хомуйан көрөбүт. Бартын хомуйабыт, ытарҕабытын холобурун ол эскизтэргэ туралларын курдук. Барыта үчүгэйдик хамныыр, ханна да туох да иилистибэт буоллаҕына, дьэ эскиһин оҥоробут. Эскиһин бартын илиинэн уруһуйдуубут. Уонна эмиэ кумааҕыга электронно көһөрөн баран бичээттээн таһаарабыт. Бу холобура манна үлэлии олороллор. Холбуу олорор да? Бу булаҕына үрдүнэн тибили лааҕыр слойун хотор. Онтон бу маннык заготовка оҥоһуллар. Манна холорун бу биһи калбачыгастаахпыт дии фольгалаахпыт, фольгабытын клейдиибит. Билигин фольганы клейдиири көрүөхпүт. Дьэрэ. Фольганы клейдиргэ биһиэхэ Туйаара көмөлөһүөҕэ. Ээ, дьэрэ Туйаараны манна ыҥырабыт. Аха. Туйааралыын мин бииргэ үөрэммитим Санкт-Петербурга 5 сыл быһа однокурсницам. Бииргэ онтон драгоценности Якутии өркөмҥө ювелирдаабыппыт. Онна дьэ арахсыспат аргыстаабыт Бэйэм туохпун саҕалаабыппар оттон бастатан туран Туйаараны ыҥырдаам дьэ. Онно кэлэн дьэ билигин бу күҥҥэ диэри үлэлии хамныы сылдьар. Аха дьэ Туйаара сүрүн үлэтэ тугуй? Туйаара Улаана худуоһунньуктуур, эскиз уруһуйдуур, олох көмүсүлүүлээх киһи. Дьэ Туйаара туох незаменимый мастер, тугу бартын хатыыр. Туйаара манна хаһан кэлбиккиний уонна кэлэн баран тутатына сөбүлээбитин да холобура үлэҕин? Сөбүлээн булла дьаһа кэлбитим ыраатта, почти саҕаланыаҕыттан баарбын диэххэ сөп. Сразу эскиз уруһуйдаан аҕалаабытым. 18 сыллаахтан уже почти үс түөрт тыл буола-буолахта. Ырааппыт дии. Отус холобура үлэҕэ тутула хайдаҕый кэлэҕит, бэйэҥ холобура уруһуйдуугун, игин күҥҥэ төһө киэргэли уруһуйдаан таһараҕыный? Оттон эскиз диэн постоянный буолбатах им биир сезонный буолар буолаа дии. Там летняя коллекция дии курдук. Арахсар диэ. Арахсар аһааны сааскы там ыһыахха индиан анаан оҕоробут. Оннук уруһуйдуубут. А так мин эссе туһунан бу фольга клейдиибин. Фольга клейдиибин, кытыытын краскалыыбын, уонна лаахха да олоробун танара атын кабинетка. Таһин элбэх элбэх оҥорон таарыллыбыт. Сөп, дьэ билигин бу ытарҕа тутан олоробут. Манна биһиги тугу гыныахтаахпытый? Так, бастатан туран, манна бу кыһылыгар бу маннык фольга клейдиибит, поталь клейдиибит. Онно холобура бастаан хайдах хаҕалыыбытый? Бастаан була бу клейбит бар, специальный клей для потали диэн. Оны маннык ылабыт. Ой, кисточкабынан ылабыт, онно просто... Маны хаҕа кыратык көмөлөс. Бастаан маны көрдөрөм дии. Наносим. Бу кыһылыгар диэ. Кыһылыгар, аха. Поталь ханна сыстар сиригэр Ханна эрэ сыстар сиригэр эрэ маннык клей хайыбыт, то уонна кэтэһэбит. Төһөр куурарый? Минут бэччэ 10 минут Куурар диэн. Бу көмүһү сыһыарар специальный клей да? Клей для потали. Специальный клей. Маннык олорон олох учуумпатык олорон үлэҕин уруһуйдуу уруһуйдуу олорон булаан дии. Сөп. Билим була кэтэһэбит, например. А то манна бу манна уже хаппыт туох бар. Клейдээх. Бунина клейдээх. Сыһаран көрүппүт. Эн сыһараммын? Бастаан бэйэҥ сыһаран көрөр мин олох титигирээн аны сыһа сыһаран кэбиһин. Фольгал чараас паай. Бабыт. Манна по форме хайыбыт. Эй, итинник Просто маннык хайаан кэбиһэбит. Баттаан көрөбүт, э баттыыбыт. Онно эмиэ маннык кыратык кэтэһэбит. Хайыырын хатар. Сөп. Бу кыһыл уонна оранжевай өҥнөлөөх көмүстии. Төһө элбэх киэргэлгэ маннык бу көмүс сыһыараҕытый? Уонна холобура хайдах толкуйдуугутуй? Холобура бу киэргэлгэ маннык көмүстээх буолуохтааҕа эбит диэн. Отон билигин билигин булаана последнее время почти барытыгар хайыут. Более декоративный көстөр булаа, кыргылайдык көстөр. На Это изделие форматыттан иҥ көрөбүт. Например, формата туох буллаана, простой им буллаана килейдиэхпитин баарабыт. Там, чтоб арыйманык декоративный Ситэн киэргэтэн кыраһыабай хоҕустук көстөрүн курдук. А так формата улаана сложный буллаана наха хаябыт. Допустим, өҥөйүн бэйэтэ яркай буллаана наха хаябыт. Элбэх үлэлээх буоллаҕына. Холорун элбэх үлэлээх буоллаҕына били көмүс сыһыарара өссө тугун бириэмэтин оҥоһулар бириэмэтин уһатан биэрэр буоллаҕа дьэ. Ол иһин төһөннөн элбэх үлэлээх даҕаны онно үлэтин аҕай таһатыыбыт. Холобурун бу Катар оҥоһуллар кэмэ өссө кылгаан биэрэрин курдук. Дьэ онтон бу көмүстээх буола кини өссө уһаан Бу холорун бу тарга биир деталлаахчы. Ол иһин манна били киэргэлин эбэ хатаан манна көмүһүн эбэн биэрэбит Сөп. Онтон дьэ билигин бу көмүспүт хатта дуу? Так, манна клейдиин. Сыстыбыта буолуу да? Уже нормально. Чэрэ клейдаан көрүм, пожалуйста. Поталь диэн тонкай баҕайы буолуо ол иһин хэрэнэн Имитация сусального золота диэн. Араас өҥнөөх буолар. Маны уратыта уохта хайа баҕар өттүнэн тутабын да. Тиийэр да мантым. Мини тиийбэт буоллаҕына Өссө үрдүнэн эбэн биэрээбиппитин. Билим буллаҕына бу Маны кисточкалаан биэрэрбит буолуо дии. Форматын таһаарабыт. Например, Килиэйэ баар эрэ сиринэн сыһыннаҕа дии. Остальное атын наадата суоҕанньык түһэн хаалар бэйэтэ. Сөп. Кычыктаан үчүгэй хэргэхсийэр эбитчи. Быдан атын буолар эбитчи. Аха, борустой уруһуйтан. Хатпыт да бу? Аха. Сөп. Ой. Бу маннык буолан тахсар. Туйаара ордук бэйэҥ тугу уруһуйдургун сөбүлүүгүнүй? Ханнык киэргэлгэ бу ытырҕаҕа дуу, моойго кэтэр киэргэл дуу, браслет дуу? Ытархан, наверное, ордорорум буолуо. Хотя барытын уруһуйдугун, конечно. Сахалыы иин узордары ордорон уруһуйдугун. Ну, билигин уже, конечно, современный хаоска көһөбүт. Это сибэккилэри цветочный принт. Бу иһин биир олох уларыйан иһэр буоллаа дии, ону кытта эмиэ тренд, тенденция игин диэн уларыйан иһэрэ буолуо. Онон биир сиргэ олорон хаалбакка иһин биир хайысхаҕытын уларытан биэрбит буолуо дии. Сахалыы современный игин формалар оҥорохотугут. Сахалыы узордары современный оҕустуктан хайаан более современно. Уларытан биэрэҕит дьэ. Дьэ салгыы Антон бу көмүспүтүн сыһыаран бараммыт салгыы туох буолуохтааҕый? Онно билигин били дьэ малаабытын кутабыт. Бу уже хатта клейбит барыта куурда. Ону манна смола кутабыт. Смолабыт икки компоненнаах, ону уже били буккуйан оҥордубут. Манна били дэлби салгын хаайтарар. Ону салгын хаайта суох буолорлу бартын маннык буккуйабыт. Буккуйабыт. Түргэн баайдык хатар ол иһин маннык кыра-кыра иһиккэ оҥоробут. Уонна дьэ бастаан көрдөрүөм да, онтон эн бара буолан дьи. Өссө шприцтаахпыт да? Эбиһээт шприцтаахпыт. Уонна төһө наадалааҕын ылабыт да биһи билин инни. Дьэ уонна бу туохпут үрдүгэр кутабыт. Ыдырҕабыт үрдүгэр. Ыдырҕабыт үрдүгэр кутабыт. Бу манна тибили оҥорор маастар уже бэйэтэ хараҕынан уже көрөн билэр ханнык туохха төһө объем наадатын. Ол бэйэтэ лаборатория курдук эбит дьаҕана тыынарым да кутталлааҕа эбит дии. Манна дьэ манна били тугунан барытын маннык илииннэн көрбүт. Тарҕатан биэрэбит. Тарҕатан биэрэбит аха. Аны мантыгабыт тохтуохтаах. Кытыытыгар үчүгэйдик барыта тиийиэхтээх. Тэҥ буолуохтаах. Бу маннык барыта дьэ күнү быһа маннык оҥоробут. Кыдьык быыл игин буолуох буолуохтааҕа Уонна манна быыл түһүө уохтаах. Бу туох күрүү көмүскү өссө кылабычыйан биэрэр туоҕан. Кыдьык даҕаны. Бу маны бара буолуоххун сөп. Дьэрэ. Ойды куттал. Не аажо. Бардык кутан кэбисиня. Ити халгын бөҕөтүн таһаарды. Буолааччы аһаа. Дьэ өссө кут итиси бар биһигэр. Өссө бар кутабын да? Кутан биси. Тука аһары күүскэ нежно кутуххалаан. Бартын кутан кэбисин. Бу расчеттаан оҥордуҥ да, ыллыҥ да спирискэ? Ото биһи уже харахпытынан көрөн билэр буолахпыт чаканнык аха хэп буолуо дьэ уонна бу тугуна тарҕатан биэрэн. Толкуйдум дии. Бу халгын хааттардыжы көрөҕүн ити итини ылан биһэҕин иннигэ. Бу маннык пузырёгун да? Оту итинник хатан хаалар. Уже брак буолар оччоҕуна. Бу оччоҕуна туох да фенынан игин болбакка бэйэтэ халгыҥҥа хатан хатар да? Бэйэтэ маннык халгыҥҥа хатан хатара. Дьэ. Манна подписпын баттыырым да иннигэр. Халгын бүттэ быһылаах. Пузырёга иһин таҕыста. Халгын Бу бастакы слой. Бу бастакы слой, бу маны хассыҥҥа ламаны хааларан биһэбит. Холобурун бу планшетка сразу хаһы да кутар буладьы мастер маны бартын кутар. Сабан киһер үрдүнэн тибри бул түспэтин диэн. Ону хайдах билиэтигитий холобур бу бэҕэһээ кутулубут даататын хуруйаҕытта? Дьону мастер бэйэтэ элбэх туохтаах ньымалаах. Ньымалаах дии. Со временем уже тибри үлэбит уһаатын аайы туохпут элбээн иһэр. Масхет курдукта. Лайфхак. Лайфхакпыт аха. Ньымаҕы. Маннык гыннаха маннык эбитчин открытие бөҕөтүн оҥорооччу соролор. Сөп. Хэп, дьэ Туйаараҕа махтал буоллун бу Баталь сыһыарытыгар миэхэ сүбэлээн-амалаан биэрбиккэр. Эйиэхэ үлэҕэр үрдүк ситиһиини баҕарабын. Өссө даҕаны эн бу уран илиигинэн элбэх киэргэл таҕыстын, чэрикээн кыргыттары киэргэттин. Онно салгыы өссө атын хоско барабыт дии. Ханна кэллибит, бу туох диэн хоһуй? Бу булаана ити оҥордубут чи слойбутун бартын куттубут, лаахпытынан бартынан хоттубут, барта хатта. Хаппытын кэнниттэн бу кэннитигэр ити били араас туохтар буолаллар дии түгэннэр тохтуон сөп лаах. Таһынан барыан сөп. Ону буллаҕына бартын ыраастыыбыт манна бу хоско уонна уже били хомуйарга бэлэм полуфабрикат оҥорон таһаарабыт. Аны билин Аленаны билсиһиннэрэ. Алена идэтинэн ювелир. Олох туох үөрэтэ иин барбатахпыт Аленаны үлэһин кэллэ да сразу үлэлээн киирэн барбыта бу маннык буор машинканан үлэлиибит манна. Бартын бу дьэ кытыыларын манна ыраастыыбыт уонна били кырааскалаан кэннитин хайаан биэрэбит. Көрдөрүөххэ да манна бу туоҕун. Аха, Алена билин процеһын көрдөрүө. Бартын ылар. Бартын ылар уонна хостон маннык аккуратный гына оҥорон биэр. Кэннин эмиэ да? Кэннин эмиэ, аха. Ээ, туспа. Онтон? Хаҥаттан краскалаан биэрэҕин да? Ээ, аха. Алена бу холобура бартын краскалаан бэлэмнээн биэрэҕин дии. Аха, кытыытын аалаан, кэннин аалаан. Гыла төһө хантан билэҕиний холобура бу кини хөптөөхтүк аалыллыбытын? Ол лагын буламынык хөтүөрдөлөр астыктааххын. Оҥкуштук гладкай боларын курдук краскалаан баран ыталым. Хаһан кэлбит кини манна үлэлий? Аспыт сыл сентябрьгар кэлбит. Номнуо биир сыл буолбут эбитчэ. Сөбүлээтиҥ да үлэҕин? Шүйэ. Күҥҥэ төһө бу киэргэли аалаҕыный, холобура, бэлэмнээн биэрэҕиний? Арааһыный, хайдах тухтааҕыттан төһө элбэх деталлардааҕыттан диэн курдук. Арааһыный. Онто холобура, бу оҥоролороҥҥун, үлэҕин оҥоролороҥҥун, бу маннык киэргэтиэхпин сөп эбит, бу маннык оҥоруом этээҥ диэн маннык бэйэҕэр им биир айар талааннаах киһи буллаан дьэ. Оннук туох эрэ идея киирээччи ду? Бэти. Арар киирэр Алена эйиэхэ салгыы үлэлииргэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Аха, дьэ, Раиса мин бу өттүгэр бу өттүгэр туох үлэтэ барарый? Манна булааны бу холобурун дьэ заготовкабыт полностью оҥоһулунна, кэннитэ ыраастанна, ойоҕоһо барта бу краскаланна, уже хомуйуохпутун наада, манна дьөлөбүт. Петля иилэрбитигэр основа оҥоробут сөп. Бу мен бор машинкабытынан сверлоннан маны бу улам маннык бу Суох, манна бу петлябыт киирэр гына дьөлөбүт. Манна уже бу петля основата болар, манна петлябытын эрийэн бэйэбит. Бу бу манна боруобалаан көрүөххүн сөп, боруобалыйын да. Аанчы боруобалаан көрүөм эрэ. Атыылым. Туох да улаханы үөрэххэ оһо. Стоматология курдук. Ол педаллаах педальтан үлэлиирсэ. Туох иистэнэр буоллаххына оннук маневрдаах. Төһөннөн күүскэ педалын баттыыгын оччоннон күүскэ эрийэр диэбит курдук. Бу манна тугу да баттаабаппын. Инньэ тугу да баттаабаккын, маны опорала илиигин сэрэнэр илиигин дьөлүм дэһэрэххэ. Бу бу ортотугар дьөлөһөр. Аха. Бу манна диэн. Тохтуурун кэтэһэбин. Бу манан диэн. Ой, ты. Бу түгэр ойон таххыбаккына ровно ортотунан сылдьахтаах. Киэргэлим ортотунан буолар. Тохторе. Чэ, баттаатым. Дьэ, хатанна ду? Хатанна, хатанна. Итинне қанна петля ииллер хирин батын жүрін биһэбит, онтон петляларын эриэллэр. Үс сиринэн иилиллэр быһалаах. Бу анныгар үс сиринэн аха. Хөп быһалаах. Манна уонна бүттү көтүтүгэр өссө бар бу. Тохтуурун кэтэһэбин да? Тоһу, ким тэһимиэххин сөп. Уонна бу дьэ бүтэһигэ хаалла. Кыргыттар тохтоппокко эрэ батын дьөлөн биэрэр. Оттон уопуттаах. Ой, хэтте илим быһылаах. Э, дьөллүм быһылаах ту. Бу манан тахса хаста дии курдары. Тахха мохтоҕун Сээп дьаманык курдук буолар эбит Онтон салгыы бу фурнитуратын иилэҕиттэ. Фурнитуратын иилэбит аха. Бу барыта илии оҥоһуга диэтэххэ, олох барыта чуолкай, тэбис тэҥ диэ. Олох компьютер түһэрбитин курдук буолар эбит дии. Оттон оннук оннук туох сыаллах булахпыт тиийэр гына. Э, онно бу дьөрбүппүтүгэр аны билигин петля иилэхтээхпит да. Аха, петлябын буоҕаллым. Аа, манна ууром дьи. Ити инструменнааххын, аха. Ини петлятыттан тутаҕын. Уонна инньалан эриэн биэ. Илиибит Ээ, маннык эриэн кэбиһэбин да? Аха. Хай киирмээр гынна. Киирмээр гынна диэн. Дьэ. Дьэ, барда билим барыаҕа үчүгэй. Наһаа үчүгэйбит, маннык олорон эрэ уучумпутук үлэлиэм этэ. Киһи ньиэрбэтэ уоскуйар. Киһи ньиэрбэтэ уоскуйар. Бу, бүттэ дии. Киллэрэн биспэтин аха. Маннык буолар. Көрүҥ эрэ бу. Бу маннык киэргэли ыллахытына мин оҥорбутум диэн кэлээри. Итинтэн уже ити ити петлябытыгар атын деталлара ыйаналлар иилэтилэ туга ытарҕата ох түстэ. Бу холобура бу манна кигин илилен хөптө бу. Аха, то ти бээтин гене буллаҕын. Ай, манна кигин да. Аха. Ай, сөптөр. Онтон аан бастаан били саҕалыыргар Бу хахалы тарҕажы не оҕолоро иилиллэллэр булаажы дальше. Сөп. Бэйэм хайа дойдута сылдьаҕыный, Раиса? Бэйэм Хаҥаласпын, улахан ааҥҥа төрөөбүтүм, оскуоланы онно бүтэрбитим, дьонум билиҥҥээҥҥэ да онно олороллор. Күскэ иилэн биэрдибит бүттэ. Түөт петлятын иилэн биэрдибит, барытын эрийдибит. Манна билигин утахтарын иилэллэр да? Манна аллара өттүгэр утахтара, үөһэ өттүгэр ытарҕата бэйэтэ иилэр. Сөп. Бу манна курдук буолар. Буолуо дии? Это ити атын аха. Аха. Тут быһа холоон. Раиса олус үчүгэй үлэлээх эбиккин. Эйиэхэ бу иннигитин даҕаны өссө сайдан иһэргэр ситиһиини баҕарабын. Өссө киэҥ эйгэҕэ тахсаҥҥын бу аан дойду кэрэ аҥарын өссө киэргэтэ тураргар баҕарабын. Бүгүҥҥү өттү биэриигэ биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Салгыы даҕаны кэлэр нэдиэлэҕэ бу олоххо-дьаһахха туһааннаах, интэриэһинэй дьоруойдардаах саха хатаабата суох биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Күн ахсын үлэ күнүгэр 10 час 15 мүнүүтэҕэ.